Ни сәбәп табып кешеләр бар эштәрен ташлайҙар ҙа яҙыша башлайҙар? Ни өсөн шундай теләк тыуа? Ни өсөн йөрәкте әрнетеп, өҙгөләндереп яҙышҡы килә? Дуҫым Ванька Ермолаев иҫкә төштө. Кеше 30 йәшенә тиклем бөтөнләй яҙышмаған, ә аҙаҡ ғашиҡ булған һәм яҙыша башлаған. Шиғыр яҙа башлаған. Шулай итеп, яҙышҡы килә. Мин шул тиклем башҡалар белмәгән нәмәле беләм. Һәм был турала һөйләргә нимә миңә хоҡуҡ бирә? Мин далала нисек итеп таң атҡанын беләм. Һыҙылып ҡына үләндәрҙе йәшәртеп таң ата. Туғайҙарҙа еңелсә генә томан ята. Тирә-яҡ тып-тын. Хуш еҫле дымлы үләнгә ятып, ерҙе ҡосаҡлайһың да, тәрәндә, ерҙең күкрәгендә типкән йөрәкте тыңларға була. Был минуттарҙа күп нәмәне аңлайһың һәм шул тиклем йәшәге килә. Мин быны беләм. Молодец! Маэстро! Гафу, йәмәғәт! Пронька Лагутиндың һеңлеһе Новосибирск ҡалаһында уҡый. Пронька уға айына бер тапҡыр барып китә. Ашарына алып бара һәм йәшәгән фатир өсөн түләй. Һеңлеһенең әхирәттәре студент ҡыҙҙар менән хәбәр һатырға ярата. Уларҙы бер-ике шешә ҡыҙыл вино менән һыйлай ҙа аҡыл өйрәтергә керешә. Һеҙ, иң мөһиме, бында һаҡ булығыҙ, ҡалала. Бында бит бәндәләрҙең ниндәйе генә осрамай. Ну, әйтәйек, әгәр ҙә ул һеҙгә, һеҙ миңә оҡшайһығыҙ. Тегенеһе, быныһы, мөмкинме һеҙҙе ҡултыҡлап алырға тиһә, ҡырҡа һөйләшер. Аңлашыламы? Ә? Ну, кит әле. Миңә башта уҡыуҙы тамамларға кәрәк. Башҡа эштәр тороп торор, минең башымда уҡыу ғына тиегеҙ. Шулдымы? Шулай бер ҡалаға килгәнендә Пронька ҡала ҡыҙҙырырға була. Поезы кискә генә китә. Иртәнсәк ҡыҙҙарҙы институтҡа оҙатҡандан һуң ҡала буйлап бер аҙ аҡшайып йөрөгәс, автоматтан һыу эсә һәм парктағы эскәмйәлә ял итергә була. Шәппәһегеҙ? Нимә? Ғәфү итегеҙ, һеҙҙең бер генә минут ваҡытығыҙҙы алырға рөхсәт итегеҙ. Ни йомош? Беләһегеҙме, беҙ был ҡалала киноэкспедицияла йөрөйбөҙ. Кино фотографируете, ә? Эйе. Һәм беҙгә шул эпизод өсөн бер кеше кәрәк. Ә? Бына һеҙҙең һымағыраҡ. Нимә минең һымаҡ? Ну, ябай. Аңлайһығыҙмы, беҙгә ябай ауыл егете кәрәк. Нимә? Аңлашыла. Шунан? Ҡайҙа эшләйһегеҙ? Хә, юҡ, юҡ. Мин бит был ҡаланыҡы түгел, ауылдан килдем, һеңлем, ә? Ауылда ҡайҙа эшләйһегеҙ? Ауылда. Тракторист. Мин һеҙҙе режиссерға күрһәткем килә. Аңлайһығыҙмы? Беҙ дөрөҫ йүнәлештә эҙләйбеҙме, юҡмы икәненә инаныр өсөн. Бында яҡында ҡунаҡхана бар. Киттек. Әйткәндә, оҙон аҡса миңә ҡамау салмаҫ ине. Көлгә өйгә төкәтмә төкәтергә уйлайым. Унан һуң өйләнергә лә кәрәк. Өй тығыҙыраҡ. Балалар ишәйеп китһә, әйләнергә урын да ҡалмаясаҡ. Әйткәндә, һеҙҙә унда барына ла арыу түләйҙәрме? Яҡшы. Ә хәҙергә беҙҙең үҙебеҙҙе генә ҡалдырып тороғоҙ. Зинһар! Беҙ аҙыраҡ һеҙҙең менән роль өҫтөндә эшләп ҡарайыҡ. Оноттом исемегеҙ нисек әле? Прокопий! Стоп! Ултырығыҙ, Прокопий. Тороғоҙ, Прокопий. Ултырығыҙ, Прокопий. Тороғоҙ, Прокопий. Ултырығыҙ, Прокопий. Тороғоҙ. Бәлки етәр? Етәр. Ултырығыҙ, Прокопий. Мин дә ултырайым. Тракторист. Эйе. Кино ҡарарға яратаһығыҙмы? Яратам былай, тик һирәгерәк. Шулай, Прокопий. Беҙҙең фильмда бер эпизод бар. Ҡала ауылда бер егет килеп төшә, яҡшы тормош эҙләп. Таныштарын таба, таныштары тип ни инде? Ҡалалағы бер ғаилә йәйге ауылға ял итергә барған саҡта уларҙың өйөндә туҡталған була. Бер аңлашыламы? Аңлашыла. Артабан. Ҡала был ғаиләгә был егеттең ҡапыл ғына килеп төшөүе әллә ни оҡшап етмәй. Ваҡ мәшәҡәт, ҡамасаулай, аңланың инде. Ә? Егет тә бик иҫәр түгел. Барыһын да төшөнөп тора, ҡала тормошоноң еңел түгел икәнлеген аңлай башлай, был уның тәүге аҙымдары. Аңлашыламы, Прокопий? Аңлашыла. Үҙҙәре йәшәгәндә бер ҙә ҡыйынһынмағандар. Ә был килгән оҡшамай. Ул була торған хәл, Прокопий. Әйткәндәй, улар үҙҙәренең ризаһыҙлыҡтарын былай асыҡтан асыҡ күрһәтмәйҙәр. Эш бында күпкә ҡарағанда ҡатмарлыраҡ, Прокопий. Аңлашылмай, Прокопий. Аңлашыла. Мутлашалар. Ха. Точно. Мутлашалар. Әйҙә хәҙер эшләп ҡарайыҡ. Так, әлегә үҙ һүҙҙәрегеҙ менән. Камера. Зинһар! Башландыҡ, йә? Нисегерәк? Так. Һеҙ ишектән инәһегеҙ. Әммә ләкин һеҙҙең ҡаршығыҙҙа мин түгел, ә теге ҡалалағы хужабикә. Үҙегеҙҙең күңелегеҙ нисек теләй, үҙегеҙҙе шулай тотоғоҙ, Прокопий. Тик онотмағыҙ, һеҙ Прокопий түгел. Аһа, һеҙҙең исемегеҙ, әйтәйек, так. Иван. Һеҙ Иван. Эй, аңлашылды? Иван. Аһа. Башланыҡ, йә. Шәпмеген! Башта ишек шаҡыр кәрәк. Хәҙер. Әйдүк, әйдүк. Һаумыһығыҙ, ҡайҙа? Иҫән йәшкәйнем дә инде. Беҙ бит яңынан башланыҡ, Прокопий. Хәҙер. Әйдүк, әйдүк. Шәпмеген! О, Иван! Әйдүк, әйдүк, түргә уҙ, Иван. Ниндәй елдәр ташланы һине? Сәләм! Как житуха, а? Юҡ, әле нимәгә ҡыуанаң? А? Юҡ, әле нимәгә ҡыуанаң? Һине күрҙем. Һин дә шатланаң бит. Мин бит юрамал ғына ҡыланып тора. О, Иван, тим. А? Килмәйме тип? Юрамал ғына. Һиңә ниңә юрамал ҡыланырға? Мин бит әле әйтмәгәнмен, һеҙгә йәшәргә килдем тип. Бәлки мин берәр сәғәткә генә ингәнмендер, а? Ихтимал. Әйҙә яңынан. Мин аҙыраҡ ҡабаландым шикелле. Сәләм! Как житуха? О, Иван! Бер көйө, бер көйө. Һин нимә ҡалаға? Эш менәнме? Юҡ! Бөтөнләйгә! Ә нисек бөтөнләйгә? Артист булам! Start spreading the news. You're leaving today. Tell 'em, Frank. I want to be Нимә, тағы ла яңынанмы? Арты бар, арты. Ни, артист әйтмә кәрәкмәй. Шуны, шуны. Артист кәрәкмәй. Әйтәйек инде. Ну, йөрөйм фабриканы эшкә килдем тиң. Әйҙә. Ой, Иван, инде мә, ни, ҡалаға эш менәнме, а? А, юҡ, бөтөнләйгә фабрикаға эшкә урынлашып ҡарарға ине. Ә ҡайҙа йәшәйәсәкһең, ә? Иван. Миндә, һеҙ миндә йәшәнегеҙ бит. Что-то ышандырмай. Вань, то есть Пронь. Что-то ышандырып еткермәй. Һин шундуҡ нисектер ҡапыл ғына үгеҙҙең теге мөгөҙөнән эләктерәһең дә алаһың. Әйҙәгеҙ, былай эшләп ҡарайбыҙ. Әйтәйек, һине килеүеңә мин шат түгел. Әммә ләкин шатланған булам. Минең юрамал ғына шатланғанымды һин аңлайһың. Әммә ләкин белгертмәй, һин дә юрамал ғына шатланған булаһың. Мин дә юрамал ғына шатланған булам. Һин дә юрамал ғына шатланған, икебеҙ ҙә юрамал ғына шатланған булам. Шул бер-беребеҙгә Әйҙә, әйҙә, эшләп ҡарайыҡ. Дөрөҫөн әйткәндә, был эш миңә оҡшай башланы бит. Ысынлап әйтәм. Ауылда мине кинола күреп ҡалһалар, клубты һелкетәсәктәр, ә? Ә ниңә клубты һелкетергә? Аптырауҙан, улар бит мине клубтан ҡулдарында күтәреп алып сығасаҡтар. Давай, давай, әйҙә, әйҙә, сюда, сюда. Эшләй, мин дә аптырауҙан урынымдан сығарып ташлауҙары бар. Әйҙә, әйҙә. Вань, то есть бронь. Стоп, һинең исемең нисек? Никита Михалков. Нимә? Бында кинола. Ну, Николай Петрович. Вот, Николай Петрович. Һора, давай. Вань, һин бында нишләйһең? А. Ярай. Ага. Так. Вой! Ә мин бында нишләйем? Так, стоп. Нимә? Улай бармай. Нимә бармай? Әйҙә, былай итеп ҡара. Ҡулдарың менән тулыбыңа һуғып. Вань, һин бында нишләйһең? Вань, һин бында нишләйһең? Шулаймы? Стоп. Нимә? Вань, һин бында нишләйһең? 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 Вань, һин бында Вань! Вань, һин бында Вань! Так, стоп! Стоп! Вань, то есть бронь. Һин бит минең нимә әйтергә уйлағанымды һинең аларың бер ҙә һиҙелмәй. Һиҙмәй инде, миндә бит ризаһыҙлыҡ бит ярылып ята. Ә һин ауыҙ яраһың, ауыҙ яраһың. Зинһар минең ҡыланғанымды һәйбәтерәк, иғтибарлыраҡ итеп күҙәт, йәме? Артабан, артабан, сюда, сюда. Эй, Вань, һин бында нишләйһең? Ну? Бына ҡалаға күсергә уйлайым. Фабрикаға эшкә урынлашырға ине. Ә ҡайҙа йәшәйәсәкһең тиме, ә, Вань? Ҡайҙа йәшәйәсәкһең? Инде бергә телевизор ҡарарбыҙ. Ваня, Ваня, миндә тығыҙыраҡ бит әле, ә? Тығыҙ тип нимә? Һыйырбыҙ әле. Вань, миндә тығыҙыраҡ бит әле, ә? Тығыҙ тип нимә? Һыйырбыҙ әле, һыйырбыҙ. Вань, ну, миндә тығыҙыраҡ бит әле, тим, Вань. Һыйырбыҙ әле, ә? Ну, миндә тығыҙыраҡ бит әле, тим, Вань. Һыйырбыҙ. Ну, тығыҙ тип. Ни ҡап-ҡара булды, ҡап-ҡара булды тигән тигән. Ама ауыҙ ярам, ауыҙ ярам, Вань. Ну, да хрен с тобой! Ну, йәшәрмен мин һеҙҙә бер-ике аҙна. Шунан ятаҡта урын биргәс, шунда күсеп китермен әле. Юҡ, улар бөтөнләй башҡаса икенсе фильм төшөрөргә тура киләсәк. Әйҙә. Әйҙә, башҡаса килеп төшөрәм дә. Бына, килдем дә мин ҡалаға. Шунан. Килдем дә мин ҡалаға. Вань, то есть бронь. Һин үҙең ҡай яҡтарҙан ул? Колонна ауылынан. Колонна? Әй. Ә ҡайҙа ул Колонна? Поезд менән барам, һуңынан автобус менән барырға кәрәк. Ә бына һин үҙең ҡалала ҡалырға теләрһең, ә? Әйтәм генә беҙҙең, ул турала уйлағандыр. Ысынын әйткәндә, миңә беҙҙең тормош оҡшай. Мин был ролгә бармаймы? А, аныҡ ҡына әйтеп булмай, Ваня. То есть бронь. Беләм, беҙҙең бит бында сценарий, сценарий беҙҙең. Ундағы егет нисектер икенсерәк. Вань, то есть бронь. Ә бына һин үҙең нисегерәк эшләнең, ә? Ә? Бронь, әйтәйек, килдең дә һин ҡалаға, таныштарыңа, ә? Бына нимә эшләнең? Юҡ, ниңә маташтырырға? Минең өсөн яңынан яҙып тормайбыҙ ҙа инде. Юҡ, юҡ, ә шулай ҙа, килдең дә һин таныштарыңа, ә? Ну, килдем тей. Аһа. Шәпмәһегеҙ, шәпмәһегеҙ, бына Бына килгәйнем. Ә ниңә? Фабрикаға эшкә урынлашырға ине. Ә улар һинең килеүеңә риза түгелдәр. Нимә эшләдең? А? Бер дә аңламайым. Нимә инде бер-ике аҙна йәшәп торһаң? Ну, улар шундай кешеләр, аңлайһыңмы? Һинең килеүеңә риза түгелдәр. Һинең тороп тороуың авылларда. А? Ну, һорар инем. Нимә һеҙгә оҡшамаймы әллә? Мин һеҙҙә бер аҙ йәшәп торһам тип. Улар әйтәләр, юҡ инде, бай, был ни тигән һүҙ? Әйҙә түргә, түргә. Ә үҙҙәренең ризаһыҙлыҡтары күренеп тора, ә? Нимә эшләдең, ә? Белмәйем. Ә һеҙҙең унда нимә яҙылған? Беҙҙең тә унда икенсерәк. Ва, то есть, стой. Бына һин аңламанышҡа һалышып ҡарай алаһыңмы? Ә? Телефон. А? Телефон? Кем? Кем? Да. Нимә? Так, әйтте мин бирергә. Так, ну, так, бабай, то есть бронь. 5 минут, 5 минут. Нимә, тыңламайҙармы әллә? Кемде, минеме? Ну? 5 минут. Нимә булды? Әйе. Шуна. Нисек, нисек инде ул? Булмай. Юҡ, нисек инде ул булмай, а? Был ни тигән ул? Мин бер генә дә белмәйем, бер генә дә белмәйем. Мин сәғәт етелә съемка. Студия булырға тейеш. Мин бер генә дә белмәйем, белергә теләмәйем. Минең һүҙ шул. Вай. Бронь. А, про, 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 про. 5 минут, 5 минут. Әйе. Ага. Киләм, киләм. Киләм, киләм. Ну, хәлдәр нисек? Бер нисек тә. Нишләп? Килеп сыҡмай. Һеҙҙең унда башҡаса яҙылған. Режиссер көт тине, тимәк көтөгөҙ. Бына бында һеҙҙең эпизод уҡый тороғоҙ. Шунан башҡа ул Пронькаға иғтибар бирмәне. Дөрөҫөн әйткәндә, Пронькаға бик яманһыу булып китте. Ул иртәнсәк шығырым тулы поездың станцияға килеп туҡтауын, кешеләрҙең автобуста урын алып ҡалырға тип майҙан аша йүгереүҙәрен күҙ алдына килтерҙе. Ә Пронька улар араһында булмаясаҡ. Ағастар араһынан ауылының тәүге өйҙәре ҡасан күренер икән тип поезд тәҙрәһе аша күҙәтмәйәсәк. Танауына киҙәк төтөнөнөң еҫе бәрелмәйәсәк. Ҡапҡа алдында әсәһенең «Ҡайттыңмы, һеңлең нисек?» тигән һорауҙы ишетмәҫ һәм Пронька күп тапҡырҙар ҡабатлағанса «Барыһы ла яҡшы» тигәнгә «Аллаға шөкөр» тигән һүҙҙе ишетмәйәсәк. Юҡ. Беҙҙең бер ни ҙә килеп сыҡмаҫ. Аҙ ғына төтөн бөркөп, усаҡ сатырлап яна. Урман яғынан боҫҡоп ҡына эңер төшөп килә һәм һыуҙы ҡаплап ала. Әммә йылғаның уртаһы шаршы урыны. Эңерҙә етеҙ йөҙгән балыҡ кеүек көмөш тәңкәләрен ялтыратып, һаман да аға бирә. Һунарға килгән ҡала кешеләре ауылдыҡыларҙан тирә-яҡты кем күрһәтә алыр икән тип һораһалар, ана, Пронька Пупко. Ул быға бик оҫта, уның менән күңелһеҙ булмаҫ тиҙәр ҙә сәйер генә йылмайып ҡуялар. Пронька Пупков әле генә бирешерлек ир түгел. Тос кәүҙәле, ихлас, аяҡҡа еңел, һүҙгә оҫта. Һуғышта булған, әммә уң ҡулының зәғифлеге ике бармағы атып төшөрөлгән. Һуғыш ҡасафаты түгел. Егет саҡта ҡышын һунарға барғайным. Һәүескән килеп, яр ситендәге боҙҙо мылтыҡтың приклады менән ватырға булдым. Мылтыҡты тоттом, Ике бармак күбәк тишеген каплап тора ине. Бер мәлде предохранительдең берданканы каплап торган килтәһе ыскынып китте лә, шап, бер бармак бөтенләй ситкә очты. Икенчеһе тиреһендә генә һәленеп тора ине, уны һәм үзем йолкып алдым. Ике бармак кына һук һәм урта бармакты алып кайтып, яшелчә бакчаһына җирләнем. Минем кадерле бармакларым, урыныгыз ожмахта булсын. Тәре куерга уйлагайным да. Атай рөхсәт итмәде. Озаккамы? Бер өч көнгә. Ярай алайһа. Все будет как в аптеке. Ял итерһегез, нервыларыгызны тынычландырырһыгыз. Һеҙгә нимә булды? Фронтта булырға тура килдеме? Юҡ, ә һеҙгә? Юҡ. Мин фронтта санитар булдым. Шулай. Шулай эштәр. Гитлерҙы дөмөктөрөргә маташыуҙары тураһында ишеткәнегеҙ булдымы? Ишеткәйнек. Ишеттек. Уны түгел. Уны ул саҡта үҙенең генералдары юҡ итергә теләгәйнеме? Эйе, шулай. Юҡ, быныһы башҡа. Нисек тағы ла булдымы ни? Булды. Прошу плеснуть. Ага. Булды шул, иптәштәр, булды. Пуля башының осонан ғына үтеп китте. Бына ошолай ғына ҡалды. Ҡасан булды ул? 1943 йыл 25 июль. Ә кем атты? Мин аттым. Был мәлдә барыһы ла Бронькаға ҡарап һүҙһеҙ ҡалды. Ошо инде тәнде зымбырлатып алған мәл. Әйтерһең дә бер стакан спирт ҡан тамырҙары буйлап йүгерҙе. Юҡ, ысынлап беләм. Әллә мине ялған һөйләп ултыра тип уйлайһыңмы? Кем белә? Мин ялған һөйләгән өсөн закон барлығын белмәй инде мин. Беләм. Уныһын гына беләм, иптәштәр. Кит юҡты. Ни өсөн ышанмаҫ нәмә? Ни менән аттығыҙ, ни менән? Браунингтан. Бына шулай еңел генә бармаҡ менән баҫтым да. Ә нишләп ул хаҡта бер кем дә белмәй? Бына 100 йыл үтте. Унда ла күп нәмәләр асыҡланмаҫ әле. Юҡ, егеттәр, мин әйтәм, Көтө, бүленмә, артабан нисек, артабан. Һөйләнеп йөрөмәҫһегеҙме һуң? Юҡ, юҡ. Честный партийный. Уны әйттек бит инде, һөйлә. Прошу плеснуть. Ага. Һәм былайыраҡ булды. 1943 йылдың 25 июлендә. Ә уныһын әйткәйнем инде. Беҙҙекеләр һөжүмгә күскәйне. Һөжүм башландымы, санитарҙарға эш күбәйә. Ул көндө мин лазаретҡа 12-ләгән кеше алып килдем. Бер ауыр яралы лейтенантты алып килдем дә палатаға кереттем. Ә палатала генерал ята. Генерал майор. Майор. Яраһы ауыр түгел, аяғына эләккән. Тубығынан саҡ ҡына үткәрәк. Генерал яраһын бәйләтеп ултыра ине. Мине күрҙеләр. Һин, санитар, китмәйерәк тор әле, тип мине туҡтатты. Мин уйлайым, был ҡайҙалыр барырға йыйына һәм мине үҙе менән ярҙамға алмаҡсы була. Мин генералдың яраһын бәйләп бөткәндәрен көтәм. Яраһын бәйләп бөткәс, доктор, һеҙгә аҙыраҡ ял итеп торорға кәрәк тигәйне. Генерал тегегә. Да пошел ты! Тип кенә беләм. Беҙ генерал менән машинаға ултырҙыҡ, ҡайҙалыр барабыҙ. Ә генерал минән ҡайҙа тыуҙың, ҡайҙа эшләнең, нисә класс белемең бар тип һорай. Мин барыһын да һөйләп бирҙем. Ә төҙ атаһыңмы? Эйе, мин әйтәм. Эйе, 50 аҙымдан шәмде һүндерәм. Ә бына уҡыу эләкмәне инде. Атай бала саҡтан үҙе менән тайғаға һунарға йөрөттө тим. Ничего, һиңә унда юғары белем кәрәкмәҫ. Ә бына әгәр ҙә бөтә донъяға пожар тоҡандырған бер ҡәһәрле шәмде һүндерһәң, тыуған ил һине ул сағында онотмаҫ ти. Тел төбөн аңлайһың. Беҙ ҙур ғына землянка янына килеп туҡтаныҡ. Генерал землянкаға инде лә барыһын да ҡыуып сығарҙы. Ә үҙе минән: Сит илдә туган тумасаң яшәмәйме? Мин кайдан? Кайдан билетем? Гомер бакый шунда Себердә яшәгәндә. Әни, Бронислав дигән исем кайдан килде? О, подписьләр уйлап чыгарган. Ул яллы айгырга мин моның өчен бер икене тондырып салдым. Нигә? Матур исем дә инде. Унда исемгә бит фамилия гына тиешлесе булырга тиеш. Ә мин Бронислав Попков. Армиялана списокта укый башладылар, бетә дә көлергә тотына. Ә безнең Ванька Попков, унан көлүсе юк. Артабан, артабан нимә бу? Артабан. Нимәгә тукталгайным әле мин? Генерал-майор Прошу плеснуть. Ага. Һораштырды ла был, былай ди. Партия һәм хөкүмәт, иптәш Попков, һеҙгә бик мөһим задание ҡуша. Бында фронттың алғы һыҙығына йәшерен рәүештә Гитлер килгән. Беҙ махсус задание менән килгән бер кешене эләктерҙек. Ул заданиены үтәгән, ә үҙен эләктергәндәр. Ул бик мөһим документтарҙы фронт линия аша сығып, Гитлерҙең үҙенә тапшырырға тейеш булған. Ҡулдан ҡулға. Гитлер ҙа, уның шантрапалары ла был кешегә ике тамсы кеүек. Ә был шантрапаларҙы ла Гитлер ҙә беләләр был кешене. Туҡтат әле. Ә, һеҙҙең бында ни ҡылдығыҙ? Кем бүлделәр шул ҡуя? Прошу плеснуть. Аңлата. Мин был кешегә ике тамсы һыу кеүек оҡшағанмын. Шунан башланып китте инде тормош минең егеттәр. Госпитальдә айырым бүлмә бирҙеләр. Бер үҙемә ике ординарец беркеттеләр. Береһе старшина, ә мин рядовой бит инде. Мин әйтәм, старшина, итектәрҙе килтер әле. Килтерә. Приказ бит. Ҡайҙа барҙың? Тыңлай. Ә улар ала инде мин һөнәр үҙләштерәм. Выучка үтә. Ниндәй выучка? Спец выучку. Мин был турала әлегә һөйләй алмайым, подписка бирҙем. 50 йылдан һуң ғына мөмкин, әлегә 25 йыл ғына үткән. Шулай минең житуха дауам итә. Мин был күпмегә барыр икән тип уйлайым. Бер заман мине генерал саҡыртып алды. Шунан, иптәш Попков. Мин әҙер, задание үтәргә әҙер. Ярай улайһа, Аллаға тапшырҙыҡ та киттек ти. Һине унан Советтар Союзы геройы итеп көтәбеҙ. Тик яла ғына атып ҡуйма инде. Мин әгәр ҙә ялатһам, тигрән баһа мине һатлыҡ йән һәм халыҡ дошманы тип иҫәпләгеҙ тим. Нисек итеп фронт линия аша сығарғандарын, нисек итеп Гитлерҙың бункерына барып эләккәнемде һөйләп тормайым. Мин эләктем. Мин эләктем. Баҫҡыс буйлап ер аҫтына төштөм. Бетон һәм тимер менән нығытылған ҙур бер залға килеп индем. Яп-яҡты булып электр уты янып тора. Зың! Генералдарҙың күплеге. Мин күҙемде Гитлерҙе эҙләйем. Йөрәгем буғаҙыма тығылып килә. Ҡайҙа Гитлер? Ҡайҙа Гитлер? Мин уның хәйләкәр моронон алдан уҡ ентекләп өйрәнгәйнем һәм ҡайһы еренә атырға икәнен билдәләп тә ҡуйғайным. Усики! Мин ҡулымды күтәрәм дә Хайль Гитлер тип һөрәнләйем. Ә ҡулымда пакет. Ә пакетта браунинг. Ул ла тулы пуляларға ҡоролған. Һәм шул ваҡыт бер генерал эргәмә килде лә пакетҡа ҡулын һуҙа. Йәнәһе бир. Мин әҙәпле генә итеп, Миль пардон, мадам, фюрерҙың үҙенә генә тим. Һәм шул ваҡыт ул үҙе килеп сыҡты. Мине ток һуҡҡандай булды. Бөтә тормошом күҙ алдымдан үтте. Атай, әсәй, тыуған илем иҫкә төштө. Айыу менән моронға борон осрашҡанда шулайыраҡ була. Шулай. Артабан, артабан нисек? Ул, ул миңә табан килә. Үҙе йылмая. Мин пакетымды йыртып ебәрҙем дә. Көләһеңме, йылан? Беҙҙең ғазаптарыбыҙ өсөн, совет кешеләренең түккән ҡаны өсөн, емерелгән ауылдарыбыҙ һәм ҡалаларыбыҙ өсөн, әсәйҙәребеҙҙең һәм ҡатындарыбыҙҙың түккән күҙ йәше өсөн тинем дә аттым. Белеш! Мин яға атты. Тор. Прошу, плеснуть. Ага. Выше милое крыльцо, с выражением на лице, выражает то лицо, чем садится на крыльцо, выражает то лицо, чем садится на крыльцо. Нимә? Туҡмалған эт кеүек ултыраһың. Тағы? Кит әле бына. Пожрать дай. Пожрать? Һиңә пожрать түгел, башыңды яра һуғырға кәрәк. Һинең арҡала урамға ла сығырлыҡ хәл ҡалманы бит хәҙер. Ә һин өйҙә ултыр. Йөрөмә. Әптәнләп. Тарихты үҙгәртеп һөйләгәнең өсөн һине берәй заман ултыртып ҡына ҡуйырҙар инде. Сулаҡты. Хаҡтары юҡ. Мин бит уны ташҡа баҫып сығармаған. Аңланыңмы? Һуң көләләр бит. Күҙенә ҡарап көләләр. Ә уның йөнө лә ҡыбырламай. Битһең. Хайуан. Намыҫың бармы һинең? Әллә уныһы ла сығып бөттөмө? Тфу! Күҙеңә генә төкөрәм. Кендек! Мин пардон, мадам. Сейчас ведь врежу. яйлап кына алыптагы зәңгәр төпсезлеккә югала алдырып барды. Ул аткарак төшкән һаен таулар асыграк күренде. Якынайган һымак тоелды. Таулар менән елга арасындагы үҙәккә яйлап кына эңер төште. Тауҙар күләгәһе тирә-яҡты ҡаплап алды. Ә ҡояш аҙаҡтан бөтөнләй тауҙар һыртына ауҙы. Һәм шунда уҡ һырттан йәшкел күккә ҡарай зәңгәр сағыу нурҙарҙан теҙелгән ҡойма атылып сыҡты. Ул да оҙаҡ торманы, ипләп кенә һүнде. Ә офоҡтағы күкте шәфәҡ ялҡыны биҙәп алды. Веня Зябский ҙур кеше түгел. Ул атлығып торған тынғыһыҙ кеше. Веня рейстан ҡайталашыуны күрә. Уның кожанкаға тиеп йыйған аҡсаһын бисәһе Соня үҙен үҙенә яһалма каракүлдән тегелгән тун һатып алып тултырған. Че? Бисәм тун һатып алған. Сонька! Ну да. Сонька! Соня! Сон! Сон! Сельпо кәштәһенә килтергәйнеләр, бөтәһе лә шундук ташландылар. Уйлап-уйлап ҡараным да, мин дә алырға булдым әле. Үпкәләмәйһеңдер бит, Веня? Спокойно, Вениамин. Тыныслан. Бара, бара. Шәпме? Йә? Ҡара әле. Шәп! Шәп! Шәп нәмә! Ярар әле дә уйлап ҡарағанһың, ә һуңынан алғанһың. Инәңде. Нимә? Бер нәмә лә. Бара ла яҡшы тим, рәхмәт. Ниңә сәрелдәйһең әле? Кем сәрелдәй? Мин сәрелдәймен. Мин бара ла яҡшы тим. Һеҙгә бит ана тунһыҙ ярамай. Һеҙ бит ана ярым шәле йөрөйһөгөҙ. Дармоедтар! Шәп нәмә. Үҙем киләсәкмен. Ҡара әле. Ни ҡыйлана башланың? Тун өсөн талаша башланы. Дармоедтар ти. Был ни ҡыланыуың, Вениамин? Бүтән ир ҡыуаныр ине. Ә, мин ҡыуанам. Мин шул тиклем шат, хатта ауыл буйлап ялан күт йүгереп киләм икән тип торам ҡыуаныстан. Үҙең аңламайһың икән, әйткәнде тыңла. Матур ҡупшы кейенгән ҡатын ул ир биҙәге. Кемгә-кемгә һиңә, сатан, йәмһеҙ кешегә ул турала уйланырға кәрәк. Һеҙ кешене нисек биҙәргә беләһегеҙ, ана. Ана бит икәүҙе биҙәп ҡуйғанһығыҙ. Ҡайным да Соняның тәүге ире лә төрмәлә ултыралар. Ҡайным мөлкәт таратҡан өсөн, ә Соняның ире һуғышҡан өсөн. Ауылда һүҙ йөрөй. Икәүен дә балбисә ултыртып ҡуйған. Молчать! Һөйләнеп тора еще. Молокосос! Маңҡа! А чё ты голос повышаешь? Чё ты голос повышаешь, а? Курва! Старая. Йәш икән. Һиңә 28 йәш. Һинән кәзә еҫе сығып тора. Тәк, нимә тинең әле? Курва. Ярай. Сәнечкә, курва, курва, я, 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 курва, курва. Шаһиттар алдында. Һин ул курваны селтәнеңде аласаҡһың. Күрмәгәнеңде күрһәтә. Яҙығыҙ, яҙ! Һеҙгә бит кешене ултыртыу бер төкөрөү. Мин дә ултырам. Сәнечкә, дә ултырам. Ә һин миңә курва тиһең. Ә минең турала гәзиттә яҙҙылар. Сатан булһа ла машина йөрөтә ти. Стажым 15 йыл. Бик һәйбәт. Һиңә унда стаж кәрәк буласаҡ. Ҡайҙа унда? Ҡайҙа унда, курва? Һин башта ултыр, ә һуңынан ҡарарбыҙ, ҡайҙа кәрәк, ҡайҙа юҡ. Тоже миңә сажалка! Һин, һин бер машина утын алып ҡайттыңмы? Һин уны ҡайҙан алдың? Ҡайҙан? Һинең артың өшөмәһен тип алып килдем бит инде мин. Ҡайҙан алдың? Һатып алдым. Ниндәй аҡса? Һин бөтә аҡсаңды бисәңә алып ҡайтып бирәһең. Һин ул ағасты хөкүмәт урманынан бушлай баҫҡанһың. Һин бер машина утын урланың. Ярар, улай икән ди. Ә һин нишләп шундук ғариза яҙманың? Тет! Нишләп ул утынды яҡтың? Ә мин белмәгәнмен, ниндәй кеше менән бер ҡыйыҡ аҫтында йәшәгәнемде. Ҡойроғона баҫтың? Ҡойроҡ. Төрмәгә ултырталар икән, бергә ултырасаҡбыҙ. Эйе, мин урлаштым. Миңә өс йыл бирһәләр, һиңә кәмендә йыл ярым бирәсәктәр. Беҙ ҙә закондарҙы беләбеҙ. Юҡ, һин әле закондарҙы белмәйһең. Ә бына төрмәгә ултырғас, белерһең. Курва! Нимә булды? Бына зарланалар. Зарланалармы? Уларҙың кейеменән күп нәмәһе юҡ. Ә мин ғүмеремдә бер кожан алайым тигәйнем. 160 һумға ғына. Аҡса йылғайны гына бисә тотҡан да үҙенә тун һатып алған. Нимә, нимә үҙенең һәйбәт ҡышҡы пәлтәһе бар. Ниңә, ниңә талаштың ул? Ниңә һүгендең? Бындай хәлдә һүгенмәй нишләрһең? Йыйған булаһың, йыйған булаһың әттәгенә. 100 граммды, 100 грамм, 100 грамм. Мунсанан һүгендә 100 граммды ҡыҙғандым. Ә был тотҡан да үҙенә тун һатып алған. Нимә, нимә үҙенең һәйбәт ҡышҡы пәлтәһе бар. Ярар ҙа пәлтәһе булмаһа. Нимә яҙған булаһың, ә? Яҙған инде. Күп нәмә яҙған. Улай кәрәкмәҫ ине, Вениамин. Һуң улай тип бер нәмә лә иҫбат итеп булмай. Ҡатының менән һөйләшеп ҡара. Ни тиер? Йәш ҡатын аңлар. Ул нимә тиһен? Уны өйҙә берәү ҙә тыңламай. Унда бына был бөтәһенә лә хужа. Уңыштар, уңыштар һиңә, Вениамин. Эх, Веня, Веня! Ултыртасаҡ. Уйлап та тормайһың. Нисек кенә ундайҙарҙы ер күтәрә икән, ә? Курва! О, Веня! Мин? Веня Зябльский. Ве? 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 Ты что такой? А? Какой? Как зяблик подстреленный. Васильевна. Эх, Веня! Вставай! Әйҙә, эсәбеҙ. А? Эсәбеҙ ти. Ярар. Не? Ҡара, ҡаҡҡылап Главное, эт ҡалдырма. Ҡалдырма. Аңланыңмы? Э, э, Серега! Серега! Я здесь, Вик! Юҡ иһә, улар һине суҡып, суҡып, суҡып бөтөрәсәктәр. Аңланыңмы? Э, э, Серега! я здесь, Вик! Юҡ иһә, тещаң ҡыҫыла башлаһа, Васильевна. Васильевна! Саҡ ҡына ҡурҡытып ал. Аңланыңмы? Врагу не сдаются! Наш гордый варяг! Юҡ иһә улар һинең елкәңә менеп ултырасаҡтар. Торасаҡтар! Эйе. Былай ҙа ишәк һымаҡ эшләйһең. Торасаҡтар! Торасаҡтар. Торасаҡтар! Вин? Ну, ты меня понял, да? Алло! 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 Киттем. Тегеләргә сало под кожу залил. Тапҡандар алып китте. Милициялар буйлап йөрөгән бит әле. Вот курва. Вот курва. О. Сонька! Где? Мин ҡайҙан беләйем? Ул миңә әйтеп йөрөмәй. Разговорчик. Бигерәк күп һөйләнә. Һин нимә эстең әллә? Ә? Опаньки! Ә бында ниндәй ҡыҙыл материал ята, а? Ҡайҙа? Ниндәй материал? Ҡайҙа? Мында инә. Ҡайҙа? Ҡыҙыл төҫтә. Ҡайҙа? О, ҡайҙа? Веня! Веня! Кешеләрҙе ултыртырға яратаһыңмы? Веня! Бына хәҙер әҙерәк уйланып ал. Веня! Уйланып ал. Казимирович! Веня! Ну, Веня! Веня! Йәмәғәт, ҡотҡарығыҙ! Минең кейәү бер машина утын урланы! Минең кейәү бер машина утын урланы! Веня! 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 Ҡысҡырһаң, ут төртәм. Веня! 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 Ҡурҡытма ҡолағым. Мин һине ҡурҡытмайым! Мин һине бер ҙә ҡурҡытмайым! Тик һиңә бының өсөн рәхмәт әйтмәҫтән! Ә мин хәҙер Соньканы ла ут төртәсәк. Ул хәҙер минән ҡасыр өсөн бишенсе мөйөш эҙләйәсәк. Үҙенең корабль тунын кейеп алып. Һеҙ мине ишәк тип уйланаһығыҙ. Өйгә күпме эш хаҡы килтерҙем. Неужели мин бер күлдәкте тәүҙемә эшләмәнем, ә? Һин бит әле донъяға килдең! Әгәр ҙә мин яланғас килһәм, һаман да шулай йөрөр инем. Һин кешеләрҙе раскулачивать иттең. Һин үҙең кулак. Һинең ана байлыҡтан һандыҡтарың емерелеп бара. Һин тапҡан байлыҡ түгел! Һин тапҡан байлыҡтармы? Эй, ирең һуң? Ирең кемде байытыр өсөн урлашҡан? Кәрәге бөткән һинең ултыртып та ҡуйҙым. Бына хәҙер үҙең ултыр. Өс тәүлек ултырасаҡ. Мин хәҙер мылтыҡ алам да, эргәңә берәүҙе лә ебәрмәйем. Ишеттең ҡолағым шуны. Ишеттеңме? Эргәңә берәүҙе лә ебәрмәйәсәкмен. Веня! Ҡурҡытма ҡолағымды. Ҡысҡырма түгәрәңде алаһың. Улар төҫөнән! Улар төҫөнән шул тиклем мыҫҡыл итә! Мин үҙем эшләп. Эйәр сағында, оңайға аҫта. Так что өнөңдө тарт! Өнөңдө тарт! Өнөңдө тарт! Эй, ты чё? Бәхеткә ҡаршы Веня был көндө бисәһен таба алманы. Ҡәйнәһен карцерҙан күршеләре азат иттеләр. Суд бик шаулы булды клубта, бөтә халыҡ алдында. Ҡәйнәһе судта иланы. Үҙенең тағы тәүге колхоздан менеү тураһында һөйләне. Уның Веняны бик ныҡ ултыртҡыһы килә ине. Тик ауылдаштары протест белдерҙеләр. Был тормош тигәндәре. Веняға хөкөм сығарҙылар. 2 йылға условно бирҙеләр. Ауылдаштары бик шатланды. Ә Веня ҡайтҡанда ғәҙәттән тыш уйсан булды. Серега уны тағы ла эсергә саҡырҙы. Веня баш тартты. Ҡайтып, төпкө бүлмәгә үтеп инеп, һикегә ятты ла, уйланды ла, уйланды. Эх, был тормош тигәндәре. Төнөн ямғыр яуып үтте. Йыраҡта күк күкрәп алды. Ә яҡтырып килгән көн томан араһынан ҡояшты ҡыуалап сығарҙы. Елберҙәп торған еүеш япраҡтарҙа терегемеш һымаҡ ысыҡ тамсылары ялтыраны. Туғайҙарҙа ятҡан томан теләр-теләмәҫ кенә ерҙән айырылып өҫкә күтәрелде. Ҡояш юғарыраҡ үрмәләй бирҙе. Тирә-яҡ тып-тын, ер өҫтө еңелсә генә тын ала. Томан күтәрелеп тирә-яҡты ҡаплай алмай. Яҡтырып килгән көн уны ерҙән тартып ала ла юғарыға алып китә. На улице дождик из ведра поливает, из ведра поливает, землю прибивает, землю прибивает. Быға тәүәккәллек кәрәк ине. Заключение сообщили в устав. Андрей тәүәккәлләне. Как смеют чиновники удерживать заработные деньги? Как смеют они вмешиваться в семейные дела рабочих и решать за их, точно за крепостных, кого и насколько желают они поддерживать? Да позволяют ли еще рабочим удерживать без их согласия заработанные ими деньги? Этот вопрос, вероятно, пришел в голову и составителям новых. Мин ни аҡса юғалттым. 120 һум. Ҡайҙа? Ҡайҙа икәнен беләм, мин ни бар ҙа инем. Юҡ инде. Һин хәҙер бик оҙаҡ көлмәйәсәкһең. Петька. Зой, Зой. Петь. Зой. Петь, улым. Петь. Зой, Зой. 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 Бас. Зой. Бас. Бас! Зой. О, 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 Зой. О, Зой. О, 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 минең дә үтерәм. Петя. Зой. Үҙеңде алмайынса, башыңды яра һуғам хәҙер. Тауыҡ баш! О, как ты всё, Петя! Ниндәй генә гонаһтарым өсөн башыма шундай ғазаптар! Тиңләп кенә йыйған аҡсамды! Балаларымды тәмле татлынан мәхрүм итеп! Үҙемдән йәлләп йыйған аҡсаны! Яңыраҡ ҡына һанағанда ҡыуанып ултырғайным. Балаларыма биҙәкле йылы Петя! Петя! Ултыр. Так. Тартмай. Так. Тартам. Ҡайҙа йөрөйһөң? Ҡайҙа юғалттың? Бәлки эшеңде онотҡанһыңдыр. Верстак аҫтына һалғанһың да онотҡанһыңдыр. Нисек эштә ул? Мин бит сберкассаға эштән юҡ бардым. Эштә имеш. Улай булғас тағы ла бер генә ингәнһеңдер, тауыҡ баш. Инмәнем мин бер һөйләмә. Улай булғас ларыкта алкаштар менән һыра менгәнһеңдер, тауыҡ баш. Юҡ, инмәнем мин ларыкка, Зой. Улай булғас ҡайҙан алып, ҡайҙа юғалттың һин ул аҡсаларҙы, тауыҡ баш? Белмәйем тип бит ул. Ой, ә мин әле бит уны көтөп ултырған булам. Ой, тауыҡ баш, тауыҡ баш, тауыҡ баш. Тауыҡ баш. Етәр, инде мин селтән тауыҡ баш, тауыҡ баш дип булды инде. Зой, Зой. Тимәк, былай. Бөгөндән ике смена алып эшләй башлайсаҡһың, тауыҡ баш. Мин һине тиргә баҫтырырмын. Мунсанан һуң бер генә тамсы йотам тип әйтеп кенә ҡара. Мин ул ғәҙәтемде тиҙ онотторормон. Ҡолаҡ һыуыра күсерһәң, әбискә, әбискә, әбискә. Уны ғына йәшәп була, Зой. Хәҙер эшкә йәйәү йөрөйәсәкһең. Автобуста йөрөүҙән бөттө. Ток ике смена эшләй йәйәү хата. Йәйәү! Ҡайтҡанда ла, барғанда ла йәйәү. Ярар, бер- Аҡланыу өсөн үкенестәрең алда әле. Бының менән рәсетләнмәҫ. Бер ай ике смена булмаһа ла, смена ярым төшәр һәм бер нәмә лә булмаҫ, Зоя. Мин инде мастер менән һөйләшеп ҡуйҙым. Юҡ, ни, аҡса булмағанын белгәс, шунда эшкә кире боролдоҡ. Нишләпсеңме? Ә? Сберкнижку! Зоя. Сберкнижку! Тауыҡ баш, тауыҡ баш, тауыҡ баш. Ауылдан 9 километр самаһы алыҫлыҡта урынлашҡан Заготзерноның мастерскойында столяр булып эшләгән Андрей Ерин үҙен бер аҙна тирәһе мөшкөл тойҙо. Ҡатыны һаман да асыуланды, тауыҡ баш тип үртәләне. Андрейҙың бик асыуы килһә лә, тауыш сығарып талашырға ҡыйманы. Нисек кенә булмаһын, көндәр үтә торҙо. Ә Андрей көттө һәм ниһайәт ҡарарға килде. Мөмкин. Этот вопрос, вероятно, пришел в голову и составителю новых каторжных правил, потому что статья закона непосредственно следующая за приведенной выше главой. Андрей балҡып торған шатлығын йәшереп маташҡан була. Производство работ возлагается по распоряжению министра внутренних дел. Чего это ты, как голый зад при луне светишься? Бына! Яҡшы эшләгән өсөн премия менән бүләкләнеләр. Микроскоп. Нимәгә инде ул һиңә? Ә һин беләме, ҡәҙерлем? Һинең һәр бер аҙымыңды микробтар һағалап торған. Һа? Әйтәйек бына, һин көрөшкәгә һыу һалдың да, эсеп тораһың. Һин нимә, һыу эсәм тип уйлайһыңмы, ә, ҡәҙерлем? Кит әле бынан. Юҡ, юҡ, яуап бир. Һыу эсәм, әлбиттә, һыу. Һыу эсәм имеш. Микробтар эсәһең, ҡәҙерлем. Бер-ике миллион микробты шунда йоттоң да ҡуйҙың, закуска урынына. Һыу эсәм имеш, ә? Бына. Бына бында. Ҡара әле. Ох, ҡәбәхәттәр. Нимә генә эшләмәйҙәр, ә? Әт инәңде. Атай, Туҡта әле, Петя. Тегеләй ҙә имгәнләшә, былай ҙа имгәнләшә. Атай. Балаға ла ҡарарға бир. Ох, инәңде. Ой, ана аҡ ҡыналар, үҙҙәре йүгерешкән менән бөтөнләй икәүеңә әйләнә күрмә, йәме? Былай да китмәгән башыңа күп һорамаҫ. Аяҡламай басыштар. Яһай башлаясаҡмын. Һинең Ғалим менән йоҡлағаның бармы, ҡәҙерлем? Шул ғына әйтмә мине тағы. Петька фит. Атай! Петька фит. Йоҡланың. Ғалим менән йоҡланың, ҡәҙерлем. Йоҡла! Тауыҡ баш. Тауыҡ баш. Дело в том, что человеку положено жить 150 лет. Спрашивается, а чего же он 60, от силы 70 и протянул ноги? А? А, Петя? Микробы. Они, сволочи, укорачивают жизнь человеку. Проникают в организм. И как только он ослабнет, тут же берут верх. Ха! Ул анализға һыу килтер тип малайын күләүеккә йүгертте. Ә унда теге тоҙлоҡҡа оҡшағандар мыжғып ҡына торалар. Ух ты! Ҡара һин уларҙы, ә? Нисегерәк йүгерешәләр, ә? Тегеләй йүгерешәләр, былай йүгерешәләр, ә? Кеше урам буйында күләүеккә батҡан да өйөнә ҡайтҡан. Һәм иҙәнде бысратҡан. Ә уның артынан балаһы ялан аяҡ үткән. Һәм эләктергән дә инде микробтарҙы. Ә бала организмын үҙегеҙ беләһегеҙ бит инде, ә? Ана шуға аяҡты гел һөртөп үтергә кәрәк. Һин бер ваҡытта ла һөртмәйһең, атай. Эш унда түгел, Петька, эш унда түгел. Уларҙы шунда күләүектә үк дөмөктөрөргә өйрәнергә кәрәк. Әйҙә, Петька, ҡайҙа? Әйҙә, ҡайҙа? Йүгер! Улар тир тамсыһында Йүгер, шәй, йүгер! Петька, давай! Малайы тиргә батҡансы урам буйлап йүгереп инде. Атаһы маңлайынан тир тамсыһын алды ла микроскопҡа һалып, улар бик оҙаҡ текәлеп ултырҙылар. Ох, инәңде. Тиренең тиреһенә лә эйәләшкәндәр, ә? Ах, ат инәңде. Атай, ҡанды ҡарап ҡарайыҡмы? Молодец! Хана, Петька. Ҡанға ла эйәләшкәндәр. Так, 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 так. Ах, беләләр инде. Беләләр, заразалар, беләләр, өндәшмәйҙәр, ә? Кемдәр, атай? Ғалимдар ҙа әйтә. Уларҙың микроскоптары минекенән дә көслөрәк, бөтәһен дә күреп белеп торалар, ә өндәшмәйҙәр. Халыҡты борсорға теләмәйҙәрҙер инде, күрәм. Шундай ваҡ ҡына ҡәбәхәттәр. Үҙҙәре йүгерешкән булалар. Мыналары түңәрәк кенә. Улар бөтәһе лә түңәрәк кенә оҙонсалар, улым. Бер тоҡомдан. Улым, әлегә мине ҡанда күргәндә әсәйеңә өндәшмәй тор, яраймы? Әйҙә минекен дә ҡарайыҡ. Ҡуй, улым, ҡуй, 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 Петя, кәрәкмәй, кәрәк. Бәлки балаларҙыҡы да юҡтыр ҙа әле. Эх, ҡәбәхәттәр, әллә инде бөрсәләр ҡулланалар ма көрәшергә өйрәнгәндә. Әһәккәрендә бәлки бер нәмә менән бер нәмә лә эшләй алмайҙар. Эх, улым. Бет күренә. Ә менә боларҙың нисе? Бәлки бер икәүен сәнсеп ҡарарбыҙ, ә? Мин эштә ослап алып ҡайттым. Ә, улым? Һә? Так. Хәҙер. Ах, Сәлам, атай. Ах, инәңде. Ҡасалар, ә? Эх. Эләктереп булмай, ҡалыныраҡ. Ә бынан да нәҙегерәк эшләп булмай. Ә, Петька. Әйҙә ашап алайыҡ та. Һуңынан. Һуңынан тоҡ менән ултырып ҡарарбыҙ. Тоҡ менән? Эйе, беләм, мин бит эштән батарейка ла алып ҡайттым. Ике яҡтан провод та һуҙабыҙ ҙа. Быларҙы шандара! Зоя, Зоя. Киске аш вакытында уларга Серега килеп инде. Ты чё, дурак, что ли? Серега Андрей менән бергә эшләй. Шәмбе көн ул бераз һугып алган да Серегага килеп, ә, Андрейга килеп ингән. Андрей! Серега, сәлам, үтәйҙә. Юҡ, мин бында ғына. Үҙең ҡара. Мин эшендә генә. Андрей! Микробтар күрһә? Ниндәй микробтар була миндә, Серега? Ниндәй микроб? Нимә һөйләйһең? Андрей! Был кемде алдың маташаң, ә? Андрей, мылтыҡ менән йәшерергә? Ғалим булам тиһең дә, Андрей. Минең малай Андрей абзый бөтә микробтарҙы юҡ итергә теләй тип көн дә ҡолағымды сәйнәй. Андрей! Һуң үҙеңә алтындан һәйкәл ҡуйырбыҙ, ә, Андрей? Һуң бөтә донъяға данларбыҙ. Андрей, Зоя, Андрей, Петь. Зоя, һуң беҙ бит бергә эшләйек. Башҡа нәмә бүләк итһәләр ҙә була бит инде. Микроскоп тотторғандар. Ә был ир бөтөнләй иҫәрләнде, төндәрен йоҡламай. Пылесос бүләк итһәләр ҙә була бит инде. Юҡһа, үҙебеҙҙең алырға әмәл юҡ. Ниндәй бүләк, Андрей? Һеҙгә бит премия биргәндәр. Премия? Андрей, ниндәй премия? Һуң премия. Премия итеп биргәндәр бынау микроскопты. Кемгә? Һеҙгә премия бирҙеләрме? Премия! Ҡул итеп тағы берҙе биреп ҡуймаһындар. Премия әйтәм, Андрей, шулай. Андрей. Андрей. Да. Андрейға бына премия биргәндәр. Яҡшы эшләгәне өсөн. Микроскоп. Мин үткән айҙа нарядты 33%-ҡа ҡапланым. Зоя, Андрей, ышанма Андрюха уңа. Зоя, Андрюх. Петь, Андрюх, Зоя. Зоя, Андрюх. Петь. Андрюх. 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 Хватит, Андрюх. Өс сумың бармы? Бар. Ишәк ниңә һуҡтың? Һин нимә урам буйлап эсеп йөрөйһөң, ә, хайуан? Киттек лавкаға. Был көндө Андрей Сергейға ҡунды. Ҡоҫҡансы эстеләр, аҡсалары бөткәс бурысҡа алып эстеләр. Икенсе көн төшкө аш мәленә ҡарай ғына Андрей өйөнә ҡайтты. Бисәһе өйҙә юҡ ине. Бала! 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 Образом, доля хозяйства в общем количестве скота уменьшилась, доля среднего хозяйства возросла всех больше. Мы говорим о количестве всего скота, Хотя данные относятся к стоимости по той причине, что предположение статистиков о равной стоимости каждой штуки скота в разных группах заведено неверно. Данные о стоимости, давая возможность складывать разные виды скота, результаты этого можно бы достигнуть и переводом скота на крупный, но это потребовало от нас новой счетной работы. Выводов же сколько-нибудь существенно изменить крупнорогатого скота не могло бы оказать. Әсәйең ҡайҙа, улым? Ҡалаға китте. Ни, теге комиссионка. Ныҡ әрләштеме? Юҡ. Һатып ҡына ҡуйыр инде. Һатһын. Көҙ бит тышта. Оҙаҡламай ҡыш етә. Һиңә тун алырға кәрәк. Мелочың юҡмы ул? Ярай, я бик һәйбәт. Ә һин уҡы, улым, уҡы. Тырышып уҡы. Тик эсмә. Ана ғалимдар улар эсмәйҙәр. Ә нигә эсһендәр ти улар? Уларҙың эштәре бит былай ҙа етерлек. Ой, Вань, смотри, какие клоуны. Рот хоть завязочкой приши. Ой, хоть до чего Ваня размалеванный. И голос, как у алкашей. А тот похож, нет, правда, Вань, на Шурин такая же глянь. Ну нет, ты глянь, нет, нет, ты глянь, я прав, Вань. Послушай, Зин, не трогай Шурина. Какой не есть, а он родня. Сама намазана, прокурена. Гляди, дождешься у меня. А чем болтаешь? Кыш. Сатлама һыуыҡта. Туңған һауаны ауыл төтөн менән ытлай. Кешеләр ут яға. Көйәнтәһенә биҙрәләрен элеп берәй әбей генә үтеп китһә лә, тәҙрәнең ике ҡат рамы аша уның быйма аҫтындағы ҡарҙың шығырҙауы ишетелә хатта. Иҫәрләнеп эт өрөп ҡуя ла, шунда уҡ тына. Сөнки һыуыҡ. Кешеләр өйҙәрендә генә йылыла ултыра, хәбәр һаталар, ашарға бешерәләр, тыуған тумасаларын тикшерәләр. Эсергә бар икән эсәләр, әммә унан да артыҡ кәйеф тапмайҙар. Бигерәк тә йәкшәмбе көн етһә, һағыш баҫа. Йөрәкте өҙгән әсе һағыш. Һыуыҡ бит! Максим. Максим был һағышты тәне менән тоя ине. Тағы ла һағыш баҫа. Һин дә теге кеше шикелле һағыш тигән булаһың. Әрләшеп алһаң, һүгенеп алһаң, үтә ул. Һин бит талашырға мастер. Аңламаҫһың бит. Нимә мин аңламайым? Һин аңлат, бәлки аңлармын. Бына, бына ҡара. Бына һинең аяҡтарың бар. Ҡулдарың бар. Кәкреме, төҙмө, уныһы икенсе мәсьәлә. Юҡ. Юҡ, барыһы ла үҙ урынында. Бына аяғың ауыртһа, һыҙланаһың. Асыҡһаң, ашарға әҙерләйһең, шулаймы? Ну? Һуң бына кешенең тағы ла күңеле була. Бына ул, бына ул бында. Һәм ул әрней. Мин аны тоям, ул авырта, аңлайһыңмы? Башҡа бер ерең дә ауыртмай, Ғилман. Тыңла! Аңлағың килһә тыңла. Әгәр дә үҙең түмәр булып тыуғанһың икән, исмаһам башҡа кешенең күңеле бар икән аңларға тырыш. Мин бит һинән араҡы өсөн һорамайым, аңлайһыңмы? Мин бары һине Дура. Трепло. Шәп кеше. Сепрәк баш. Нидән югал? Улай йәнең булғас, ниңә инде шуға тиклем асылырһың, а? Ну, бына шул. Йәнем булғанға мин асыуланам да инде, аңлайһыңмы? Психланам, нервничать итәм. Ярай. Суҡынып ҡара бит. Кешеләр йәкшәмбе етһә, кешеләрсә, әҙәмсә ял итәләр, киноға баралар. Ә был нервничать итә имеш. Йоҡла, пузырь. Инәңде. Ой, дура. Дура. Бына нимә үҙгәрҙе инде? Бер нәмә лә үҙгәрмәне. 100 йыл элек тә шулай ине. Әле лә шулай. О, ана, Варька Малахиевты ҡарағыҙ әле. Мин аның бына ундай сағын хәтерләйем. Мин үҙем дә шулай инем. Ул Ваньканан балалар тыуҙы. Ул балаларҙан тағы балалар тыуҙы. Ул балаларҙан тағы балалар тыуҙы. Ә нимә үҙгәрҙе? Бер нәмә лә үҙгәрмәне. Ә ни өсөн? Максимға түҙә алмаҫлыҡ ҡыйын булып китте. Ул Серегаға бисәһенең туғанын килгәнен иҫенә төшөрҙө. Ә уныһы поп. Поптың аҡсаһы күп. Шуға күрә улар Сергей менән йыш ҡына спирт эсәләр. Сөнки поп тик спирт ҡына эсә. Попҡа Сергей менән ултырыу күңелһеҙ, шуға күрә лә ул Максимдың килеүенә бик шатланды. Барып киләйем әле. Күңелем һыҙлай. Бына мин белергә килдем. Аллаға ышаныусыларҙың күңеле һыҙлаймы ул юҡмы? Спирт эсәһеңме? Мин спирт эсергә килмәнем. Миңә ҡыҙыҡ, һинең күңелең һыҙлаймы юҡмы? Үҙең самалап үҫтә. Йәнең һыҙлай инде, ә? Шулай икән. Әйҙә, иғтибар менән тыңла һәм төшөнөп ултыр. Шулай. Әҙәм балаһы барлыҡҡа килеү менән ер йөҙөндә яуызлыҡ та барлыҡҡа килгән. Яуызлыҡ барлыҡҡа килеү менән уға ҡаршы көрәшергә теләк тыуған. Шулай итеп, изгелек тыуған. Икенсе һүҙ менән әйткәндә, яуызлыҡ та бар ерҙә, изгелек тә бар. Яуызлыҡ булмаһа, изгелек тә булмаҫ ине. Аңланыңмы? Че? Аңланыңмы? Ну-ну. Нимә? Ну-ну. Мин һиңә ат түгел, екмәгәнһең әле. Ә нимә ул Христос? Ә? Нимә ул Христос? Ул изгелек эйәһе. Ерҙәге яуызлыҡты юҡҡа сығарыр өсөн булдырылған. Ул кешеләр араһында 2000 йыл яуызлыҡ менән көрәшеү идеяһы булып йәшәй. 2000 йыл Христос исеменән ер йөҙөндә яуызлыҡ ҡыйратыла. Әммә һуғыштың осо күренмәй. Артабан аңлатам, маңҡа малай. Че? Бүлдермәҫкә ҡуштым бит. Ҡарағыҙ әле, теге алйотҡа. Пузырь! Бына, һин һораныңмы йәнең ни өсөн һыҙлай? Мин һиңә ентекләп донъяның торошон һүрәтләп бирәм. Һинең йәнең тынлыҡ тапһын өсөн. Иғтибар менән тыңла һәм төшөнөп ултыр. Шулай итеп, Христос идеяһы яуызлыҡты еңеү арҡаһында барлыҡҡа килде. Әйе, әйе, тап шуның өсөн. Күҙ алдыңа килтер. Христос еңде. Изгелек еңде. Уның башҡа кәрәге бармы? Уның кәрәге юҡҡа сыға. Тимәк, ул ниндәйҙер мәңгелек нәмә түгел, ә тик ваҡытлыса сара, пролетариат диктатураһы һымаҡ. Ә мин бит мәңгелеккә ышанғым килә. Оло көскә һәм урынлашасаҡ мәңгелек тәртипкә. Коммунизмға инде. Нимә коммунизм? Коммунизмға ышанырға инде. Ты чё, идиот? Ниңә әле һин мине бүлдерәһең, ә? Ниңә һин мине бүлдерәһең, малай? А? Ниңә бүлдерәһең? Малай, ниңә бүлдерәһең мине? Мин бит һиңә әйтәм, мин изгелектең мәңге булыуына, ғәҙеллектең мәңге булыуына, мәңгелек оло көскә ышанғым килә. Ә ундай көс ҡайҙа? Бармы ул? Белмәйем. Мин дә белмәйем. Вот те раз. Вот те два. Мин ундай көстө белмәйем. Кил әле монда, ят әле. Әйҙә. Бер, ике, өс. Мин ундай көстө белмәйем. Бәлки миңә әҙәмизатҡа уны белергә лә, уның тураһында тәрәнгә төшөп уйларға ла ярамайҙыр. Улай булһа, мин был ергә ниңә килгәнемде белергә теләгем юҡ булып сыға. Бына һин әҙер яуап артынан килгәнһең. Мин үҙем дә уның төбөнә төшөргә маташам. Әммә ул океан, уның төбөнә стакан менән генә ҡоҫоп төшөп булмай. Ҡара әле, ниндәйҙер ҡыҙыҡ ҡына поп. Ундай ҙа поптар буламы ни, а? Мин әҙәм балаһы. Әҙәм балаһына хас әйберҙәр миңә лә ят түгел. Тимәк, һинеңсә, Хоҙай юҡ килеп сыға. Әйттем юҡ. Ә хәҙер әйтәм, бар, спирт ҡойоланым һәм 25% өҫтә. Үҙеңә лә ҡуй. Ҡуй минең бер ҡатлы уланым, төбөн күрәйек. Ә хәҙер әйтәм, Хоҙай бар һәм уның исеме тормош. Бына шул Хоҙайға мин ышанам. Беҙ бит үҙебеҙгә изге, ыңғай, мөгөҙө лә теше лә булмаған Хоҙайҙы уйлап сығарғанбыҙ. Улай түгел шул. Ундай Хоҙай юҡ. Ә бар тормош. Ҡаты һәм бәхетһеҙ тормош. Ул изгелекте лә, яуызлыҡты ла берләштергән. Ниңә әле беҙ изгелек яуызлыҡты еңергә тейеш тип уйлайбыҙ, ә? Ни өсөн? Миңә мәсьәлә шул ҡыҙыҡ. Һин бында хәҡиҡәткә төшөнөргә түгел, ә спирт эсергә килгәнһең. Ултырған булаһың бында күҙҙәреңде аҡайтып, йәнәһе лә һиңә мине тыңлау ҡыҙыҡ. Яҡшы, яҡшы. Һин исмаһам ҡыбырлай башланың. Ядрёна мать. Юғиһә һине мейес башынан һөйрәп төшөрөп тә булмаҫ ине, күңелең тыныс булһа. Йәшә, улым, йәшә! Йыла, бейе, көл! Йәшә! Яуызлыҡ! Яуызлыҡ инде! Әгәр ошо ярышта миңә кемдер аяҡ салһа, мин торам да уның моронона һуғам! Бер ҙә Изгеләре лә, яуыздары ла. Мин ҡайҙалыр йүгереп китеп барған идем, бер ҙә килмәйем. Тимәк, ҡулың тотмай, ҡулыңдан килмәй паралитик. Тимәк, яҙмышың шул бер ерҙә шыңшып ултырырға. Ниңә ул миңә ундай аламай яҙмыш? Эх, көсөң юҡ, быуынһыҙ, бешкән әтәс. Күҙҙәреңде аҡайтма, аҡайтма. Әгәр ҙә мин һиңә ошо йоҙроҡ менән маңлайыңды һындыра һуҡһам, нимә эшләрһең? Күрҙеңме? О! Произойдет естественный отбор. Кем көслө, шул еңә. Ярай, ярай. Ул ваҡытта мин һине мылтыҡтан атасам. Һине үҙеңде атасам. Ярай, ярай. Мин һине бысаҡ менән сәнсәм. Минең бер ай алтын да ярап төҙәлер. Ә һин 5 йыл төрмәлә серәсәкһең. Эх. Ниңә һуң һинең үҙеңдең күңелең һыҙлай, ә? Мин ауырыйым, дуҫҡайым. Мин тик ярты юлды ғына үтә алдым һәм аҡһаным. Ә һинең самолетта осҡаның булдымы? Эй, остом, күп тапҡыр остом. Ә мин бында килгәндә беренсе тапҡыр остом. Иҫ киткес. Мин самолетҡа ултырғанда уйлап ҡуйҙым. Әгәр ошо оса торған бараҡ ҡолап төшһә, тимәк шулай яҙған. Йәлләп тә тормайым, ҡурҡып та тормайым. Юл буйы үҙемде яҡшы тойҙом. Ул мине ерҙән осороп алып киткәндә, мин уны хатта һыйпап ҡуйҙым. Молодец тип. Самолетҡа ышанам. Бына Бына әйткән булалар. Есенин әле йәшәне тип. Илама. Илама. Ире нисек ғүмере лә шулай булды. Ере оҙон булһа, ул тиклем үҙәккә үтерлек булмаҫ ине. Йырҙар оҙон булмай ул. Есенинде яратаһыңмы? Яратам. Йырлайбыҙмы? Мин йырлай белмәйем. Ҡамасаулама. Ипләп кенә ҡушыл. Бәғерем, бәғерем. Крестьянды яраттым, бәғерем. Йәлләнеп. Ә мин һине яратам. Ғәҙелме? Ғәҙел. Һуңмы? Һуң. Тыңла. Тыңламайым. Һин болонһың. Тыңламайым мин һине. Тыңла, Валера. Мин һинең кеүектәрҙе беренсе кругта уҡ булып китәм. Һин бит үҙең туберкулезник. Нишләһең? Кил бында. Доға ҡыл. Ҡабатла минең арттан. Авиацияға ышанам. Ышанам. Ауыл хужалығының механизациялауға ышанам. Ышанам. Фәнни революцияһына ышанам. Ышанам. Ауырлыҡтарҙың бөтөүенә ышанам. Ышанам. Космосына ышанам. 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 Тиҙҙән бөтәһе лә эркелешеп һаҙыҡ ҡалаға китеп бөтәсәктәр. Унда тонсоғоп аҙаҡ кире ауылға сабасаҡтар. Ышанам. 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 Детушки мои хорошие. Да хоть бы крикнули, позвали, что ли. Иди, мол, Егорку, проведай нас. Нет, спрятались и молчат. Ну уж теперь сам увидел. Здравствуйте. Ах вы мои хорошие. Ну что, как вы тут? Дождались. Скоро совсем тепло будет. Ну ладно, мне пахать надо. Я теперь рядом буду здесь заходить, буду к вам. Ишь, стоят. Ну, стойте, стойте. А мне надо выходить в стахановцы.